Chan chan a nei pui ju hi. Ka kipah nau thu hi seichim ponge Pakai. Tunin hiche nei vangboh nau in nomtah nei pe tauve. Asung ahin nangma hung vaihom in Pakai. Ka vaikon u, ka vailhun u, nei hetpi un Pakai. Nangma maicham sem jingna mun, na loupina kiphonna mun hihen. Pa Paominthang inkot honna le maicham semna. Minister Pastor Seiminlhang, Pastor CFC in tin, amun hi Pa Paominthang in Khomoi. Aphat pung 10 le pung 1. Anikho hi tarik 8 March 2025 Saturday. Program hi conduct Pa Paongam, keima kahung hitan, phat patna taona imanpi diuvin, Pa Jangmang Chairman EC, CFC in kiginpi u le kipa um intin, houlimna hi, akhatna hin inneite langa konin houlim nomchan, houlimna phat ana mang u hitiuvin, chujou tengle, adang dang hung khom hoa kona houlim nom ho jouse jong, houlim din kigong cheh leu hen phan tin, achaina hin maicham lhanna le tilkhouna thuseina imanpi diu Minister pa hung ding ahin, kikhenna le chadon taona hi Pa Khainang Secretary EC hung hi ding ahin, i program che di dan u hi, tun la khat ana sakhom u tin, chin sah chai teng ule Minister pa in, inkot honna anei teng le insung langa hi phat patna taona ti ho hi aban bana in tol diu hin tin, tuin, Pathen vahchoina la khat chu ana sakhom u tin, chujou teng chule inkot hondohna ribbon cutting Pastor pan in manpi diu hin ti. La isah jou teng ule EC Chairman pan taona imanpi uvin tin, aman taona iman jou jou le Pastor pan, inkot honna program chu aman ding. Tachun achal diu hin tin, tun, vahchoi la ana sakhom tau hite. O loupi pen, Hallelujah. Ka vahchoi e Emmanuel. Vahchoina le lalna jouse. Vahchoina le lalna jouse. Tonsot in nanga hije. Tonsot in nanga hije. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Patna taona in manpi diuvin, Pa Jangmang Chairman isim tou. Pathen koma kipa thu sei u hite. Ka kipah e Pakai. Mi tampi chan jou lou, gal le tol sung hijongle, tunin ka tupa Paominthang in, ka khat lhani, phat le chaham kara in an sah ho, kot hong thei dinga nikho pha neipeh uva, aphat tah jong neipuilut jeh uvin, Hallelujah tin nakoma kipa thu kahin phong u ahi. Pakai ka phat u phat chom kahin chai kah uvin, na lhagao vin mi dinpi uva, thil kibol jouse nang loupina jouse na dingin, ka program ho kibol jouse na khut a kipedoh in, achungnung Pakai Jesu minin ka thum in ahi. Amen. Kipa umin, taona lungmon um tah a imanpi u, Chairman pa chunga kipa thu isei uvin, tun, Minister pa in, honna, phat in lahpeh taleu kipa umin ti. Asunga hi taona ho jong iman diu ahi. Kot honna ina nei diu ahi. Pathen loupina dingin Bible chang khat isimdoh nom uvin. Deuteronomy bung 20 chang 5 hi. Mihem koi pentah ahin, in thah akisah a, thenso louva akoi em? Hitobang mihem chu aum a ahile, a in lama kinungle kit tahen. Chuti louva ahile, galmuna thidan a anei cheng a in chu midang dia kithenso ding ahi. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei boh peh tauhen. Pathen tahsan chate ho dinga in le lou Pathen in eipeh uva, thing le go eipeh uva, sadoh thei a i um u hi Pathen jal ahi. Psalm number 127 lam i vetna hile, insa ho Pathen jaona lou le Pathen panna lou a asah uva le, insa pan jong mohseh a asah ahi. Insa Pakai apan lou le tin Pathen angaikhoh dan ana sei in ahi. Tuni nikho hin Bible u i vetna hile, in kithahsah thenso lou apoimo dan jong avelin i mu thei kit uvin ahi. Tuni i sopiu Paominthang le aloinu dinga hiche in i hin sahdoh toh kilhonin, Pathen jal a thenso thei dinga um toh kilhonin, keima Pakai lhacha Pastor Seiginmang in hiche in thenso dingin, chuteng le Pathen loupina dingin, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kot honna kanei tan ahi. Asunga alut thei thei in alut u hitin, taona in i man khom diu ahi. Hung lut khom uvo, ati chun hung lut jeng u te. Tuni Pathen phattheibohna jal a, hiche in ningkum a i hin sah pan uva kipat na, boina imacha umlou hel a, dam a jo theng a um a, chenglut thei a, Pathen min a thenso thei ding ahi jeh uvin Pathen i thangvah uvin ahi. Kitup tah a i sahdoh thei uva, Pathen jal a thenso thei ding a hi, eiho bol thei jeh, eiho hat jeh, i nei jeh ahipon, Pathen vang a hichen i lhung u ahi ti jong i phongdoh nom uvin ahi. Pathen phattheibohna jal a, hiche in hung kisadoh a, i thenso diu a chenglut ding a i um u toh kilhonin, hiche in hi acheng jouse ding a, damtheina mun ahi a, kipana in ahi a, tahsa jong lolhinna in mun ahi a, chuteng le lhagao lam hinkhoa jong Christa pilhinna mun u ahi a, chate naote hung kisahdohna mun ahi a, dammo veisetna lah jong Pathen loupina le Pathen thahatna i mu jing nau insung ahi a, acheng jouse kingailu tah le kihepi tah a achenna mun u ahi a, kingaidamna insung ahi a, kihetthemna insung ahi a, tahsa lhagao a Pathen phattheina tamtah i don nau le Christa ama hung kitna ding i ngah nau ahi jing theina dingin, keima Pakai sohpa Pastor Seiginmang, Christian Fellowship Church Pastor in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin thensona kanei tan ahi. Pathen henga taona nei u hite. Ngailutna le khotona dimset, vana um ka Pau Pathen, tuni nikho phat mantam tah neipeuvin, kasopiu Paominthang le aloinu Inding tohgon a um ho jouse nangin, jouse phatthei naboh a nangin eipeh. Tunia namin jal a thenso thei a kakipah uvin namin kathangvah uve. Thing le go eipeuva, song eipeuva, angaicha ho jouse, aphat dungjuiya eisuhbulhit peh u Pakai, nang nahi jeh in namin kathangvah u ahi. Tunia nalhacha in, in thingpen a kahin thenso toh kit in, tunia kipat a insung mite hung chenglut uva hung khosa pen ding ahiuvin, akihei nachan uva nangman umpin nang phatthei boh inlang, tahsa chennauva jong damtheina mun in sempeh inlang, nidang phat danga veisetna mun, agiloupa thaneina mun, lhagao phalou khohsahna mun ahia jongle tunin, namin thengpen in hiche insung, inpo invel abonchan kasutheng uvin, nangman phatthei naboh a, lungmonna lhagao, kipana lhagao joh nahin chensah dingin nakomin katao ahi. Insung mite ho jousen, tahsa naphattheina tamtah adonna mun u hi a, inchen louchen a jong akisahdohna mun u hi a, lhagao lam hinkhoa jong Pakai, nangma lam nga jinga, nangma lam a gilkel a um jingna mun u, Pakai Pathen, nangma lhangai a um jingna mun u hitheina dingin, insung mite jouse phatthei boh in tin nakomin kataovin ahi. Kihetkhelna le, kinah kibouna le, kibungkhanna insung hilouva, kingailutna le, kihetthemtona insung, odam hiu le Pakai, kingaithem tah a achenna mun u insung ahitheina dingin, acheng ding jouse jong phatthei boh in tin nakomin kataopeh uvin ahi. Sah le lhanga, lam chom chom a, achung uva engse thei, geimun toumun suboi thei ho jouse lah a konin hin chingtup jingin lang, hin vengtup jingin lang, nathahatna le nathilbol theinan hiche insung hi hin veng jingin tin nakomin kataovin ahi. Kipana jal a namaicham hung kiloidoh phatthei boh inlang, chate naote, insung mi ho jouse a dinga naumpi naphatthei chan hijo hen tin, nakhut thengin kahin lhan un ahi. Nikho khat le, hiche sanga thupi jo jo jong nangma jal a sahdoh a um thei kitna dingin, kachen sungseuvin nalhagaovin neiumpiuvin tia, naphattheina ho jouse chunga kipa thu hin seiyin, Hatchungnung Jesu Christa minin katao khomin ahi. Pai, kiphat chu tante. Pastor pa konin taona lungmon um taona ngaila tauvin. Phat aban ana chal kit u hitiuvin. Tuhin houlimna phat ihon diu ahi. Ahoulim nom ho jouse nakigin soh kei diuva ti ihiuvin. Tun houlimna phat ana mang dingin, ana la dingin, in neite lang koi jongle ahoulim nom chan houlim dingin phat ana piu tiuve. Kipa umin, tuni jingvai, chulai insung kin nei thei dinga phat pha, phat hoi neipiu Pathen kahin thangvah in, amasapen in chulai mun hi bang mantam tah in mun, chutah le a in jong, a in sahpi koute ni hin, amani chunga jong avel vel in kipa thu kahin sei. Chutah le chitin a eihung lhahpiu houbung mi ahin, chutah le khosunga haosapu Kou Lallinthang ahin, ama jong akitepna bangin thonlou in ahung jao thei jeh in ama chunga kipa thu kahin sei in. Ban teng le kipana koute ni chunga sei jou lou kabat in. Kakipah mama jing. Eilungset hon, eingailu hon in, ama bolpeh thei kinei jong ajou le, kanu in, uncha hijong apeh thei khamkham aman bol in tin, kasei thei pen chan chu hitam te, kei a kon kakipah e. Kipa me, Pathen kathangvah nahi. Tuni nikho a, oi, mun le gam tina u le nao, hahsatna gentheina, keimin kin, hijongle eihon tabang pha pha eipeh. Pathen loupina pen sao te. Kipa behseh. Pathen in athu phatthei boh in tin. Hilai mun hi, aita jong ana kipe khalou, hita jong ana kilhung khalou, kei jong kana hung lou pe ni. Amasapen in tin, Pu Ngoi haosa pan, chulai mun jong hi ama, hung sung ani phat na. Ama haosa pa chunga jong kakipah, Pathen kathangvah e. Hichun tuna insung miten, hitobang phat, apu tenin, eipu le, sisi a bom ten, bena kan sei ten, mi asei nom jong ten. Anaopa hon, hitobang a hin mu. Abol ti hon a hitobang a toh lou hi. Kisei le kisei lou le tobang hi Pathen natohna hi ta chu a ding hi. Min sei le, kiti khati tin ti jong le, Pathen natoh a igel lou le, thil jouse, no nei hi, thil a igel le, thil ahithei pon e. Ken kanaopa ka injon chu Pathen natohna kanei e, ti chu gel lou ding amasapen in, ahin gel in e. Hia chu, Pathen in damna eipe uvin tin, phattheina eipe uvin tin, hiche lai mun jong hi tilin, simi chanai, mu le tang chenna hin tin, hijongle tuni nipah khat na hi Pathen in eisuhtheng peh uva, eiho jong Pathen koma itao dingin, kan thum tin e. Hichun, kipa mama jingin. Ken hiche ni, sisi koma kasei chu, amasa chu khatvei, latrine kisem chunga, kabanga sem da, hoilai a sem a, long ha kapu jong, um tapoi ati le, kaga chen. Ahung sisi koma, boss, in kapu, in an sa ho ho len behseh. Atol keu khu len hen lang le, katia long ha kapu jong, um tahi ve kati. In jong khu, len behseh sum jong la lut ta mo kahe he ati ne. Anin kasa mama jing e ne. Kei chun, achom neo khat na sa ding keima gel dan a chu. A in atum hi, akiu hi len det din. Tia tu khat na gen tha tha kiba jong le kiba thei ding ti dan a chu. Thinglhang mi na kiti in. Gen tha kiba nom. Ko chang kidei, a chang kidei, a chom khat ngai tu in. Hia chu, hita na bol jong jong le kakipan Pathen kapan e. Ipi jong le, Pathen phatsah, Pathen ni lam ma pan le, malama jong, i sanga hoi le pha jong, in hoi in pha in nei kit te le, Pathen koma tao kit le. Hijeh chun tuni nikho, Paomin, in mun ding in kiti. Paomin jong le chun, ding li hung kiti kiti. Hia kiti lai hi. Paomin ding hung pa jong. Abui kahin ti lai hi. Taona in. Pathen geldohna in. Hung hi ding ahi. Hia chu, tuni hi ka u le nao ho. U le pai te hon. Nung lhahpi uva hiche in suhthengna phat na, nung thei diu nga kipah a theng phat ahi. Hichun, kipana thil tamtah jong kibol nom ahi. Hijongle, akibol lou pon ahi. Hichun, aveilam tahtah sei ding chun, Hatboi in, a u teni, pon, na u sei chu pon khat sei tin lang, Pathen a kona itobang ahin toh hon a ahin bol thei hon jin. Eihon jong kipa neocha cha jongle thilpeh inei diu ahi. Imacha kinei diu pon ahi. Hichun Hatboi in pon khat in silpeh lang hin. Na u chun silpeh lang. Jongle, na office jong, na pon khat in lepeh lang. Hiche. Pathen in damna eipeh uvin tin, imalam vang pang ding in tin. Phat pha, hoitah tah in pe uvin tin. Kipana in pe uvin tin. Lunglhaina in pe uvin tin. Pathen malsomna chang u te hite. Hiche, a u nu lepeh ding ahi. Hiche u teng le, Pastor pa le, akhoneipa chu sese in, kin hin lan tin. Pathen in phatthei boh tauhen. Ahom lama kan sei Pathen. Amasa in, itobang phat pha damna eimusah un, Pathen kathangvah in ahi. Tuni hi, Hilai in thilsona hi, a program chidan themcha khat kasei nom in. Houbung lamkai sese toh, insung mi cheng toh hondohna, Pathen koma lhan ding ti chu nakigong ahi. Ahile, chua hi kulpui kakou ham, kulpui kakou lou ham ti kahethem pou chi, kigon dan hi themcha khat kahethem pou. Tuna hi mi tampi kikou lou, akikou a la kou mi tampi ahi. Gal le tol jong akichai nailou ahi. Thupi tah a kabol lui lui ding jong chu mi ase jep kasai. Pathen mina, Pathen in eipeh u hin, Pathen mina, houbung lhacha hon taona aman diu ti chu thupi pen ahi tia chu, program jong bol u ahin, tunia houbung lamkai ho ahin, Pu Tola haosa, Pu Lalminthang ahin, amaho cheng ahung uva, in thensona, in lutna, eihung neipeh u hi, kakipah lheh jeng in ahi. Chukit le, hilai in mun gam pu ho hi, chu jouse hi, Pu Tola haosate, Lalminthang te phatna jal ahin, haosate hi, Kumoi haosate hi, mipha ahiuvin, hitin, amaho phat jal a, hitobang in mun lou mun hi neidoh uva, hitobang in hung khosa thei u ahin, amasa in Pathen in thil jouse chu agon phat le, eia le mi phatah tah eipeh ji ahi, ti chu ahin, Pathen in lampi eigonpeh u tah lhon a, haosate jong mi lunglen tah, mi phate tah ana hiuvin, tunin hilai a khosa thei ding, hinkho a, tahsa hinkho a, cholngahna thei ding mun Pathen in gonpeh u tah kilhon a, haosate lungthim a thu ahin sei a, hitobang in hi ineidoh u ahi ti chu kahin seidoh nom kit hintin, hiche lai in mun lou mun ho hi, keiho hat vang, keiho hat vang, keiho nei vang, imacha ahipoi. Ijou a kasei bangin Pathen in agon phat le thil ho hi lampi hung lele chin. Gal le tol a kinei in, akihahsa mama jeng in, hitobang in sa lou ding a jong thil kilom lou kihi, akihahsat dan chu. Ahinla Pathen in ilungsetna ban uva, Paominthang ahin, Phatboi ahi. Nupa kichenna ahin nei jou uvin chapa hoitah Ngamlinglen ahung peng in, Pathen in alungset mong mong uvin, hahsat lai genthei lai tah hijongle, hiti chun in ho sum nei akipon, akisa in, Pathen koma jong taona akimang in, hilai in sahna dingin, sahdoh theina dingin Pathen koma thing le gu ahin, sum le pai ahin, Pathen koma kiphun in, Pathen in lampi eigonpeh uvin, hahsa tah in, genthei vang chu um lheh jeng in, hiti chun sum le pai hahsat jeh, gal le tol jeh in, ahithei hamham in ahung kisa in, sotna jo thei ahitan, kijou jou poi. Pathen lungset jal in tuni in, chenlutna thei ding, kah la neo neo bol ding um jongle, akijou chenna thei ding dinmun ahi phat na chu, Pathen lhachat khat in, phatah a hondohna nei a, chenlut ding chu, Pathen koma kipa thu seilouva chen ding chu hithei lou ahi. Ajeh chu Pathen in hitobang mun hoi eipeuvin, in hoi, in nomtah eipeuvin, mite building thupi tahtah sa jongle, keiho insung condition a dia chu, hiche in, langva in cha kakisahdoh jong hi alou a loupi ahin, Pathen in ilungset mong mong e ti chu kaseidoh nom kit. Hiche lai in hi, Paominthang ahin, Phatboi ahin, hilai in hi Pathen in eipeh u ahi ti hi nasuhmil lhon lou ding. Hiche insunga hi kinah kibau kiti ho nabol lou diu. Pathen lunglhaina naho dia, kipana in a nabol diu ahi ti jong kavailhah nom in, tunia pat a hi, sautah ina chen khom u, na ina toh khom u ahin, tunia pat a hi in tum song nei hon ta. In chen sem pen ding nei hon in, kilungtoh tah a hinkho naman hon ding, hiche insunga hi, lungkhamna, ahilou le kinahna, thil jat chom chom a naman hon lou ding. Pathen suhmilna naman hon lou ding. Maicham semna in a naman hon ding. Abana, maban hinkho a, inchen louchen khantouna thei, khantouna nan jot thei hon na dia Pathen lunglhaina a mang ding ahi ti jong kasei doh nom in, tuni in naboncha chung uva, hung sese chunga kakipah in, tuni nehkhom chahkhom jong kigong poi, cha donkhom utin, hitabanga kipana, mi tampi din lungkhamna jong nikho jong hinte. Eiho Pathen lungsetna ichan uva, laiya cha donkhom thei, Pathen in eipeh te ho hong thei a i um pau hi kipah umin, cha donkhom uva, nungtah a, Paomin te nai, cha kam khat beh jong i don diu ahi, ti jong kasei doh nom in, tunin kipa thu sei ding hen lang, ka thusim u sei ding hen lang le, asao asao ding ahin. Keiho insung thusim, thusim sao te kahi. Nopna thusim behseh lou gentheina, ngen jing kan pal ga kai uva. Hitia hi khosa lele kahiuvin, sei ding kiti hen lang le, thubul langa kisei hen lang le, tampi sei diu ahi. Hiche jong sei da tang kati. Hitabanga Pathen loupina, Pathen thahat jal a hitabang chenna thei hi Pathen in eipeh u ahi, keiho thahatna ahipoi ti chu, vel a kan sei doh nom in tin, kasei nom hichan chu tante. Sunga mi haosa man jong le, u le nao, hop hop jouse naboncha chung uva, ajeh in kipa thu keima jong kan sei nom kit in, kei hin, pon kipa thilpeh kapeh nom in, amasapen in, Pastor pa hung dingdoh tin, hatboi in, pon khat, pon khat hung sei. Lim jong ti kap te na. Le, one, two, three, four. Kipa me. Aban a, haosapa, Pu Thang, Pu Lalrinthang in tin, ama jong pon kasilpeh nom e. Tua phat na hi, U Thang, U Thang mopohna hung hi ding ta. Ajeh chu ama khoa che ngai ta. Ipi hijongle, aboina hahsatna hijongle, ama hin ana dammo pai pai dinga mopohna kipe don. Kipa thilpeh ding hi, kibol jou ham na hin, bol lou ngen chang hi. Jongle tunia dingin, Pastor pa le, haosapa bou kahin peh jou ding ahi, chan chu. Masapen in vannoi boina tamtah um henlang hijongle, Pathen in damna eipeuvin, hiche insung mite ho jong Pathen damna eipeuva, u le nao chang toh tunia, Linglen te in lutna kin program te ho iman thei jeh uvin, hitabang phat man tamtah le hinkho damna eipeu i Pa Pathen ahi jeh in, amasapen in ama thangvahna ipe masapen uvin ahi. Abanin, janhi in, Seipu le CC in, Linglen te kin chun ding hita jeh in, maicham khat semkhom ute, ati jeh chun keini jong janhi in kahung kum soh in, janhi in tu le be teni toh, insung maicham kasem uvin, chule jong chun, nute apate ho, ani jong tilkhouna, ahilouleh kipa thu seina, tampi anei tauvin. Chuchu ani ngen sei jing u hitin, tuni hin ken jong, kipa thu neo khat kasei nom in, kidingdoh lou hile akipah lou toh kibang ding a chu kahung dingdoh ahi in. Adih dih in ken, kakipana pen hi ipi ham tile, hiche insunga, a u teni, Seipu le CC in, nao teni chunga, akhohsah dan hon, alungset dan hon hi kangaito in. In mun lou mun thupi tah apeh hon a, in mun tam, in mun man tamtah apeh hon a, abana in, loupi tah a nom tah a asahdoh apeh hon a tunia, in chondoh thei a, avondoh hon te hi kangaito le. Pathen mi lungsetna jal ahi in, amani jong, adih dih in Seipu hi ken, Seipu koma kasei. Seipu ken, pasal hi, ajing pil toh, khamthei a lop lou, chingthei tah in kum a ho hi kangaisang pen e kati. Ama jong hi, sum le pai tampi nei jongle, kingolsah lou, chingthei tah in kum a Pathen ging mi ahi jeh in. Pathen a konin phatthei achang hon in, naote ho jong ati tin abol doh jou hon in. Hiche Hiche kakipana pen tah ahi. Hichun tunin amani insung jong Pathen in phattheiboh intin, u le nao alungdong alungkham ho, a u naote ho, genthei hahsatna ve jou jing thei ding le toh jou jing thei dingin Pathen in a insung hon jong phattheiboh jing tahen ti jong kahin seidoh nom in ahi. Aban le, tuni a keiman chate ni, kei jong kachanu atahpen hi ahsi, keini a dinga atahpen hi in, a inneipu Mimin jong hi, ei jong icha atahpen banga kingaito ahitai. Hichun, Mimin jong ahung kichen hana kipat in tuni chan in, lungthim iti sei dam, noplouna jong imacha abol doh poi, kakipah mama jingin, a u teni amanchah dungjui hin chingthei tah in ama jong hinkho amangin ahile, a u teni chan chan a jong alungset doh ahi in, kangaito le kakipah lheh jingin, ama jal ahi jeh jong, tuni ama chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Tunin kasei nom pen hiche insunga, tuni in lutna, hiche insunga tunia kona hi hung cheng pan ding, hung khosa pan ding nahi hon tah jeh hin, keiman kasei nom pen chu ipi ham tile, number 1 a Pathen insung maicham kiti hi, number 1 a nakoi hon ding. Psalm number 125 chang 1 na chun, Pakai ja kingai jingte chu Zion molsang tobang ahin, tonsotna uma suhling hoi hilou ding ahi. Pathen in athu phatthei eiboh piu hen lang. Hichun tunia Pakai ja kingai jing mite chu ihi theina diuva tunia hi ikigel u angai jin. Hichun naote nin, chate nin, insung maicham hi iti nilhah pha dem ti nakihouto hon ding, maicham hi nakhohsah pi hon ding, hiche taona kiti hi, insunga taona kiti hi thil ijakai a hithei ahin. Nalampi Pakai jenga lhunglut in aman nagelpeh nante ati banga tunia hi ima jouse hi Pathen a nakingai hon ding, Pathen a nalhunlut hon ding. Tahsa lam inchen khosah hen lang, lhagao lama panlahna hijongle, Pathen a apan lou a imacha lolhing jou lou ding ahi. Hichun insunga inchen khat semdoh kiti hi thil bai hilou ahin, hichun tahsa nakilungto hon, nakingailut hon ding, nakikhohsah hon ding. Hiche chu angai jin, lhagao lama jong lungkhat tah a pan nalah hon angai jin ahi. Tile Pathen a kona chu phattheina chan hon ding ahi ti chu kaseidoh nom pen ahi. Hichun tunin keiman phat chomcha, kipa thu seina le chate ni a dinga tilkhouna neo khat kanei nom chan chu tante, seikit seiuva, aum le Pakai min kingaidam u tin, isei khah sun ho Pathen in phatthei eiboh pi tauhen, kakipah e. Jou le hin, mun chom a program ding le kilom thim in lamkai lam ho pastor ho. Mi chom chom hung boi mei thei hin program hi themkhat kino ngai dan ahi. Jouva themcha khat kathusei lah a kasei hei khat um in. Mi khat le ni hin ahethem lou hon, namsei ten ni hin, anao hi a in chon ham ati ding. Tuni hi in chon hilou ding. In kasahpeh hon, thensona ti ding dan ahi. Insung chi dol a chun, keini hi mi upa kahi hon poi, ka upa hon, ka u Thangpao teni, Tapin teni, in chonna nei hon ahitai. Keini hin, nao hina jal a chu in kasahpeh hon a, tuni hi ithenso u ahi ti chu kaseidoh nom in, khat le ni, itia amani, mi upa hi hon ham, ipi ti ham tia, mi lungdong um kha mei thei khat le ni. Chea chu thil lai kikah chu, sei khan lou thei ahipoi, customer chu, sotna masang lang khat chun, upa pen, atah pen pa chun, in chonna ana nei ahitan, tuna hi keinin in kasahpeh hon a, keini koma ana um ngai jeh chu, chondohna khat toh, in thensona khat program chu ahi ti chu, avel a kahin seidoh nom in chan chu tante. Kakipah mama jingin tuni in amasapen in hitabang phat pha in musah uva Pa Pathen thangvahna kahin pe in, tuni in, naote ho, amasapen in Sisi le, nanao Seisei ahin, Paomin ahin, ahung umkhom uva panin Pathen in tuni chan geiyin damna apeuvin, tuni a hilai in asahpehna hana, in thensona in anei chung uva hin kei jong kakipah mama jengin, imacha jong bolpeh jou kanei poi, kei in, a u teni hi, hijongle, in chonna chu, amasangin ana nei jongleu tuni in lut ni, nikho ahi toh kilhonin ken jong, kabol thei sunsun kipana jal in, bel khat, ahung sot thei dingin, hiche bel hi kahin pe nom lhonin. Mi min. Ho pa hung tong nang jong. Lim ka laga akila. Pathen in damna nape uva hiche bel a hi, hiche nekham hi insung mi nahung um diu ahi ti chu, kinepna jal a bel kahin pe e. One, two, one, two, three. Okay. Khamoi extension plan a um in. A tarik khat chu ka file a chia. A tarik hril sol kha um thei le khan kha chu ka hril chu na. Project khu extension plan a um a. Chulai chun ka pa'n ana thisan ta bawk a, 2021 Covid ma met. Kei naupa ka ni lei khan inthopui ding ka nei ta naw a. A chulai chun Pathian remrutin hi U Ngamsehai nupa hi nidang a lo inhmelhriet pek pek khop lou. Kei ka project ka hril le khan ama khom a lungril lou lut a. Kha kha le inzom pei khan project kan hung ṭan a. Ka pa um ta naw lei khan insung kan buai khop el a keini khom hi. Tha le zung, sum le pai ni sen la tam tak a u le tai a mi ṭhangpuitu ni an ni. Vawisun hin an ni chunga hin lawmthu ka hril nuam a. Pauminthang khom ni sen la, vawisun chen hin an mi theinghil naw ni. Kong Iengkim a khom ni sen la. An ni nupa hin nuhmei khom an mi jong pe a ka nei ni. Chung chen chun ni. Kan lo hlom dan. Chule chun hinglai Khawmawi Extension Project kha a hlawtling ding am ti chu hril ngam a ni lo, amiruokchu tha le zung ni sen la, sum le pai, ani kita ka hril dan khan. An ni nupa, an ni sung u zar hi a hung hlawtling a. A chuel bak a, ei program ei zuk en a, Pauminthang in hong ni, a hmun, Pauminthang in Khawmawi an ti naw. A ram chu an ni tan a, an ni thu thu ni. Veng jong sim thei, ei jong le. Kei project pa chu support jia chu amahon Khawmawi a ti chu ka kipah mong mong in kei. Chu ka sei lo no. I vawisun kohran thuitu teng khom ni sen la, pastor chun insung mi hai khom ni hai sen la. Hun zuk lak naw kha, a rem naw kha tia kei khom ngai poimo takin ka um a. Chule chun ka lawm tak zet a, hi development pakhat a ni hinglai hin. In hinglai a hung um ngam dan chu mi huaisen deu a ni. Chule chun na kita Paumin khom ni sen la, hi insung malsawmna in ni sen la. Maicham semna hmun, ju le sa chengna hmun ni naw sen la. Chule chun Pathian in umpui sen la cheu ti hi kei khom ditsakna in sang tak ka lhan a. Chun a bik takin U Ngamsehai nupa hi Pathian in malsawm sen la. Hratna thar in hung thum sen la. Kong tam tak a malsawmna dong ding ka ditsak bawk ti chu kong hril nuam bawk a, thaw thei dang ka nei naw a, keini khom a hranpa in la hung le kan ta la hin. Chuchan a chun ka hun ka ni ro sa, ka lawm e. Amen. Houlimna adang koi tabang houlim nom kha uvam umlou hitan tin, kipa umin phat chaina lang hung hitan. Tua hi chahom ding ho jong ana kigong uvin lang, kikhenna le chadon taona imanpi diuvin Pa Khaimang, Houbung Secretary phat ana pe diu. Jan lhah chun kei umlou kan chongsin, tuni le lai mun a in lut ding ahi ti hi ahung sei, Houbung lamkai ho si beh hung toh, insung mite ho toh, bon program khat kigong e ti ahung sei kan um pui. Houbung hoi in, jingkah ang chun, hoi neo in lutna ka chi, ka kikhan khan uva in kal. Ka hun jou jou uva lang kan lut pai le. Boina chom chom nei le, lamkai lang chu khat le ni chu ani het na. Di se, houbung lamkai lang a hi insung miten het lou dia, nom lou, sah lou di, jeh nia khat a sei bang ka ting na. U Tongmang chu la, ne so kai diu na ji, aloinu kum 2 lang ta kho umpi la hoi ma cha jong tharu thei lou na um tai ne le. Treasurer pa hi akeng kisukha, ani, nikhat ni chun accident ahi, akeng kisukha nei le. Ahile Kennedy khu le KK langa le, tao ke thim linga um le. Hichun, lamkai lang hi kahung kim thei tapon, aphamo lheh jengin, insung mite nani hethem diuva chu chu kaga sei doh hin tin. Kipah lheh jengin, kahung lutna chu kidang kasan kei kahet kha lou a chu, Chongsi le Seseng Dampheng ti nani hena laiya, Paomin na dinga, in thupi tah khat sa lang nei khel u. Nangin in sa hi kichepna chang nanei e kati na, kahung lut chun. Neocha hilouvin, asei dan chu lhamu mai mai diam kiti. In tabang nasa kipah lheh jengin. Houbung mina ima kibol pon, keima mimal a ima kibol pon jongle. Kipana jal a hung kikalsong che ti chu. Kaga sei doh hin tin Pathen in phatthei naboh tan. Pathen henga, thuthang tampi sei thalou tang hen mang jeng kati tante. Ka taonau sang jinga ka thum phatthei boh, ka Pathen nangma nei jin, na koma kipa thusei na min theng ka thangvah nei. Lungset them, khoto them, ka Pa theng. Tuni nikho nang ka Pathen, mi tampi tah dinga, lunggimna nikho, kana nikho jong hin tin, ahilou le dammo veiset jeh a hospital mun jotna nikho jong hi jongle. Keiho adeh in CFC a na houbung mite ho, nei ngailutna ho kidangin, na phatthei bohna tampi tah ka semin tuin kan jong, kholngai kin khat, hoineu te program ho, in lutna loupi tah kan mangcha in chutoh chun kilhon lai a jong, houbung mi Pa Paominthang le insung miten, insung mite toh kithoa, sum le pai tampi lutna, tha le jung tampi lutna, in ana sah te ho Pakai. Asah sung uva kisukhatna thei dammo veiset theina jat chom chom a tah chom khan uva. Hiche tohgon ho Pakai, in le lou te ho asah lou nung uva jong, na min jal a ka Pathen, nangma loupina ding le hiche in alutna diuva, kipa thuseina ka Pathen. Tohgon ani ho jong, asuboi thei tampi tah a kon huhdoh a. Ka program ho jong abul nei pat uva, chai thei nei koi tah jing, ka kipana kom kipa thusei na min theng ka thangvah nei. Ka kikhopnau phat chom sunga Pakai. Mihem ka hiuvin na lunglhai louna, ka seidoh khau, ka boldoh khau, lungsetna nei ngaidam ding jong, na koma ngaidam ka thum nahi. Chule ka Pathen tuni khun, insung mite in, akipana jal in ache khom cheng ho, chatui te ho don khom ding ahin gong uvin, Pakai che ho hin don khom ding, na khom ding, ka don ho jouse Pakai. Mihem khut sem ahin, dammo veiset theina um kha thei hin, chu jouse nangma nangma le, lungset tah a nangma in nei suhtheng peh uva, phatthei nei boh peh uva. Pakai adon ding jouse hin, tahsa phel a go, thisan phatna pana, chubana jong ka kingailutnau pun nahi a, nangma loupina nachan nei theina dingin, ka neh ding ka don ho jong phatthei nei boh peh diu ngaichat na khut thenga kivopsah uva, ka program ho nei chaisahna jal a kipa thusei a, na min thangvah a thisan man tamtah lhadoh. Pakai Jesu mina na koma ka tao ahi. Amen. Pakai nei vangbohna hi aloupi in akidang e. Nei phatthei bohna jong ka sim jou poi. Hichan chan a nei puiju hi ka kipanau thu hi seichim ponge Pakai. Tunin hiche nei vangbohnau in nomtah neipe tauve. Asung a hin nangma hung vaihom. Damlai hinkho kithopi